Южная сцена, афтӕ хуыйны дыууынӕм, 25 ноябры Кӕсӕг-Балхъары цы театралон фестиваль цӕудзӕн, уый. Архайдзысты дзы сфӕлдыстадон къордтӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй, семӕ Цӕгат Ирыстон дӕр. Ацы аз фестиваль сси ӕппӕтдунейон. Фыццаг хатт дзы архайдзысты Таджикистан, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстон. Спектакльты равдыстытӕ хъавынц лӕвар скӕнынмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фестиваль «Южная сцена» арӕзт цӕуы 2012 азӕй. Йӕ сӕйраг хӕс у Цӕгат Кавказы национ театрты хсӕн сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ фӕфидар кӕнын. Биджелты Бертӕ, мобилон хабӕрттӕ Ирыстон ТВ.